Бу саамай элбэх сырыылаах уулуссалартан биирдэстэрэ Октябрьская уулусса буолар. Бу манан аҕыйах хонуктааҕыта диэри массыынатааҕар буолуох хатыы дьарыгар кытары эрэйдээх баҕайы этэ. Билигин суол бөҕө оҥоһуллан, объект бөҕө тутуллан киһи эрэ астынар. Билиҥҥи туругунан түөрт суол асфальтанан бүттэ. Антоновкаҕа Николай Чусовской төрөөбүтэ 110, Улуу Кыайыы 75 сылынан Чусовской аатынан уулусса, Комсомольскай уонна Степан Васильев аатынан уулуссалары холбуур Бекурина, Христофор Максимов аатынан уулусса, маны тэҥэ Махтал маҕаһыын иннигэр элбэх суоппар эрэйдээбит суол быһа харсыһыыта уонна элбэх сырыылаах Октябрьскай. Ньурба улууһун кытта договорынан биэс уулуссаны асфальтыахтаахпыт. Онтон буоллаҕына түөрт уулуссатын асфальын бүтэрдибит. Билигин буоллаҕына бу көрөргө курдук Октябрьскай уулуссаҕа турабыт. Манна разметка хаалла, горизонтальная разметка үлэтэ уонна присыпная обочина хаалла. Бу август ыйга Чусовской диэн уулуссаҕа Байаан микрорайонугар турбаны подрядчик түһэрдэҕинэ онно эмиэ асфальт уруохтаахпыт. Ол август ыйга ону бүтэриэхпит. Федеральнай суолга Бүлүү суолугар эмиэ аукцион кыайбыппыт 15 километрдаах капитальный ремонт Ньурба бииһигэр. Онно быйылгы былааммыт буоллаҕына 7 километр. Онтубутугар эмиэ үлэбитин туох апрельтан хаалаабыппыт. Онно земполотнотун кута сылдьабыт. Уонна бүгүҥҥэттэн основаниятын ресайтерынан стабилизация оҥоро сылдьабыт. Ол кэнниттэн эмиэ асфальт уруохтаахпыт. Холобура, маннык боростой тылынан эттэххэ, ити объездной туоруур уһул баар дии. Онтон быйыл Быйыл буоллаҕына уопсайа 15 аҥаар километр. Онтон быйыл 7 километр ууруохтаахпыт. Улаата быһа холоон хүлэ хуолун диэки буолар да. Ити буоллаҕына холобур быйыл били асфальты уурабыт асфальтобетонный уоттан уонна буоллаҕына туох практически туохха диэри Ньурбачаан хуолугар диэри тиийиэхтээхпит. Ньурбачааҥҥа турар хуолга диэри тиийиэхтээхпит. Ити Бүлүү хуолугар. Итиннэ 14 турбантан 13-үн уже урдубут. Биир турба хаалла улахан. Хаһан эрэ тулуура сылдьаллар ити панель курдук. Ити пеноплекс. Пеноплекс ити буоллаҕына балтараа километр проект быһыытынан федеральный холга капитальный ремонтҥа пеноплекс диэн материал тутта сылдьабыт. Ити буоллаҕына били теплоизолирующий материал. Били улахан земполотно кутуон оннугар ол ити тугуурабыт. Пеноплекс уурабыт оччоҕуна били туоҕа насыба кыччаан биэрэр. Ити асфальтовай завод бар дайын холугар ити таза онно ити эһиги хаҥа туохутура оборудование. Аха ТТМ диэн завод атласыппыт быйыл. Онно итинтибити монтажтан бүтэрдибит. Онно бу неделя запустыахтаахпыт. Оччоҕуна икки заводынан үлэлиибит аха. ТТМ ТКМ тата аҕыс тоннаны биэрэр чааска. Бикурьевна, Христофор Максимова, Октябрьская уонна Октябрьская нэһилиэк Чусовское үлэҕэ киирэр. Онтон Убайаан микрорайонун Чусовское үлэҕэ туох сентябрь киириэхтээх. Ньурбаттан Убайааҥҥа барар Чусовской атынан уулуссаҕа улахан болҕомто уурулунна. Икки балаһалаах асфальт суолга ууну аһардар үс улахан турба ууруллар, Нюрбинка үрэҕи туоруур муоста икки өттүттэн анал инсталляциянан киэргэтиллиэ. Өрөмүөн үлэтэ суолга эрэ барар буолбатах, оройуоннааҕы тутуу салалтатыгар сүрүн бырайыага оҥоһуллар. Салгыы үлэ-хамнас ис куукунатын билсэ, суолу көрөр-истэр сүрүн инженердыын Василий Кучаровтыын кэпсэтэ барабыт. Бу буоллаҕына Нюрбинка туга муостата. Нюрбинка буолла туох диир буолар? Турба, двухочковый, икки метрэлээхтэр. Он икки өттүк буоллаҕына туох муоста оформлениета буолар. А, итинник турар буолар да? Биир өттүттэн бу дьөһөгөй туга диэн буолар. Онтон биир өттүтэ бу туох киэҥ Ньурба диэн подсветкалаах. Оччоҕуна туох эрэ курдук буолар да тугунан материал Бу туолдун оҥоһуллар. Металлоконструкция. Ол иһигэр буолла бу туох эмиэ тугунан тимиринэн быһаннар маннык туохтар формалар оҥортуллар. Күнүскү өттүгэр оннук бу просто бу аттары курдук көстөлөр бу. Онтон хараҥардаана бу мантан били подсветкалаах неоновый диye Бу бу эмиэ оннук же барта бу эмиэ подсветкалаах металлоконструкция барта ферманнан. Онно бу киэҥ Ньурба диэн эмиэ тимиринэн вырезайдан суруйаллар, онон эмиэ подсветкалаах буолар. Хорлоһуола быйыл бүтүөхтээх дии. Хэп хорлоһуола уонна хатыыһуола. Хатыыһуола эһиил бүтүөхтээх. Ити бу барта сэрдин хоотугар оройуон оҥоттор хадьар буоллаҕа дии. Онно буоллаҕына биир улахан быйылгы улахан туох буолла ким хүлэһуола оҥоһула диир. Объезднойтан хүлэҕэ диэри үс сылы 9 километр Ньурба автодор диэн тэрилтэ кыайан үлэтин ыыта сылдьар. Буорун үлэтэ бу ыйга бүтүөхтээх. Август ыйынан үлэтэ барыта бүтүөхтээх эбит. Ньурбаннан ааһар федеральнай суолга үлэ тохтообокко бара турар. Күнүстэри-түүннэри икки симиэнэнэн суол оҥорооччулар тохтоло суох үлэлииллэр. Үлэбит. Маартыйтан хаҕаламмыта. Быһылы маартыйтан. Амманы турбалар түһэртээппит. Турбаайы. Бу холка үрдүгэр маайга пеноплекстааппыт теплоизолирующий слой. Блин, регенерация слоя буола холодный ресайлинг. Ол химия буккуйабыт кыраатар ол үрдүнэн раза асфальтыбыт. Быйыл аҕыс километр асфальтыр планнахпыт. Сада тоҕустан киһи аҕыска диэри түүҥҥү миэнэ киһи тоҕустан сада аҕыска өрөбүлэ үлэ бардырар. Ньурба улууһун дьаһалтата суол оҥоруутугар улахан болҕомтотун уурар. Суол сайдыы төрдө. Киэҥ Ньурбабыт сайдыылаах оройуоннартан биирдэстэрэ буоларыгар бары күүһү, биир санааны туругурдун Күөх Ньурба.